Toutswit, nou pou ena enn deziem intervansion par Imam Bakas, Aboubakar Bakas, gradie Liniversite Madina e imam dan Masjid Al-Mufarridin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, seki nou ena avek nou, se enn tipe bann obstak ki finn ena dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E seki pli inportan aster, se kouma Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li finn tackle, li finn remedie a sa bann solision a sa bann obstak ki li finn gagne la. Donk, kan nou pou gete, kan nou fer enn refleksion, nou tou ki la, nou finn fer tes. Sa zenn zanfan ki finn konpoz lexame siziem, Form 5. Nou poz noumem enn kestion, ki nou leta despri? Sa kote sikolozik, kouma nou ete, seki nou finn prepar nou la, pou al afront sa lexame, pou al afront sa tes la. Koumsamem, Allah subhanahu wa ta'ala, seki boukou dimoun zordi pa ankor konpran. Realite lavi, seki lavi, li enn tes. Allah subhanahu wa ta'ala finn avoy nou. Donk, bann savan, zot apel sa la, sa lemond kot nou viv la, zot apel sa Darul Bala. Savedir, se enn plas kot Allah subhanahu wa ta'ala, li finn anvoy nou pou fer tes. Mintnan, Allah Ta'ala mansionn sa dan Koran, Allah Ta'ala dir koumsa, dan soura 2, dan soura Baqara, ayat 155, Allah Ta'ala dir koumsa, "ولنبلونكم", nou pou teste zot, "بشيء", par bann kiksoz. Premie, "من الخوف", avek laper. Deziem, "والجوع". Ju' vedir lafin. "ونقص من الأموال", enn sel kout nou kapav diminie zot rises. "والأنفس". Anfus, ena de interpretasion. Enn ladan, Allah subhanahu wa ta'ala, li kapav anlev enn dimoun so bann pros, so bann fami ki pli pre avek li. Parey kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou pou pran so bann lexanp taler. Savedir, premie, nou pou gagn avan li finn ne mem, so papa finn fer wafat, a laz de 6 an, so mama finn fer wafat, laz 8 an oubien 9 an, so dada finn fer wafat. Dan enn sel lane, nou pou trouv ki so madam Khadija radiyallahu anha ek so tchatcha Abu Talib, bann la fer wafat. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ena set zanfan. Dan sa set zanfan la, sis zanfan ladan fer wafat devan li. Savedir li bien dir pou enn papa, li, kouma nou dir, li swiv janaza so bann zanfan, sis dan so bann zanfan vinn fer wafat. Koumsamem, nou ena boukou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so bann pros, ki kan li ti ankor vivan, kouma Hamza radiyallahu anhu, et cetera. Donk, "ونقص من الأموال والأنفس والثمرات". E enn dimoun li kapav ena terin agrikol, enn sel kout, kouma nou dir, swa terin la pran dife, swa enn siklonn vini kraz tou so plantasion, sa, tousala li fini net. Allah Ta'ala dir, "وبشر الصابرين". Donn bon nouvel a bann ki ena pasians. Savedir la, Koran li finn fini prepar nou pou seki nou ve dir, kan nou finn vinn lor later Allah subhanahu wa ta'ala, se pou nou afront sa bann tes la. E koumsamem, nou ena boukou bann ayat Koran ki koz konsernan tes. Par exanp, Allah Ta'ala dir koumsa, "أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين من قبلكم". Donk, Allah Ta'ala dir koumsa, eski zot panse ki zot pou rant dan paradi san ki finn ariv zot parey kouma bann ki ti ena avan zot? Savedir bann tes, bann la finn travers, "مستهم البأساء والضراء". Savedir bann la zot finn gagn, ala kouma dir, Allah Ta'ala finn sakouy zot, zot finn gagn bann tes. Mintnan, nou get enn tipe aster, dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki bann obstak ki li finn gagne. Donk, premie, li finn travers par bann faz. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, laz 40 an, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn donn li seki nou apel laprofesi, nubuwa. Pandan 3 an, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer seki nou apel enn dawa enn tipe an kasiet. Savedir, li pa ti pe vinn devan Kaaba, li ti pe fer dawa, li pa ti pe vinn dan bazar, sa premie 3 an la. Apre sa, Allah subhanahu wa ta'ala, li donn li lord. Allah Ta'ala dir li koumsa, "وأنذر عشيرتك الأقربين". Inform to bann fami ki pli pre, ki pli pros avek twa, savedir koumsa, apartir la, serk la, li elarzi, ziska ki nou tou konn listwar, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn mont lor montagn Safa, kot li finn inform bann la ki kalima la ilaha illallah. La, nou pou trouv sa sosiete arab la net tourn kont Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Savedir, kan nou pe get seki nou apel zordi, seki nou apel islamofobia, seki pe traverse dan Lafrans, enn tipe partou dan lemond, se pa premie fwa. E Allah Taala dir, napena enn profet ki li finn anvwaye, exsepte ki bann dimoun, so bann dimoun ki ti la dan so lepok, zot ti pe fer boufon avek li. Savedir, tou bann profet ki finn vini, Nouh alayhi salam, Mousa alayhi salam, Ibrahim alayhi salam, Isa alayhi salam, an siksesion, kan sa bann profet la finn vini, sa bann dimoun ki ti ena dan zot lepok la, zot ti pe fer boufon avek zot. Donk, premie, seki nou dir, bann la zot ti pe zet labou lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot ti pe terni so imaz. Sa premie etap sa. Ladan, Allah Taala mansionn, par exanp, وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب. Donk, bann la, وعجبوا, bann la zot trouv drol ki Allah subhanahu wa ta'ala li finn anvway enn avertiser parmi zot mem. Savedir, bann kafir, zot dir, sa ki, هذا ساحر كذاب. Donk, ki bann tit ki bann la ti pe donn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann la, zot finn tret li kom sahir. Savedir, kouma enn mazisien, kouma enn sorsie. Kadhab, manter. Zot finn tret li fou. Savedir, an diferan lepok, sa, li pa vinn, kouma dir, zordi zot donn enn tit, demin zot donn enn tit. Non, li fou. Fraz la, li eko partou. Me selman, apre enn lepok ki arive, zot tou konn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot tou kone ki enn dimoun li Sintespri li. Savedir ki arive, sa kiksoz la, li nepli marse aster. Bann la ki bizin fer la, zot pou bizin rod bann lezot tit pou kol lor ledo Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, bann la, zot finn tret li fou, zot finn tret li manter, zot finn tret li sorsie, zot finn tret li mazisien, zot finn tret li ki li fou, li posede par djinn, zot finn tret li kom enn poet, zot finn arsel Rasoul, zot finn ridikiliz li. Donk sa se premie etap. Sa bann premie obstak ki li finn gagne. Kan finn fini aster, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann la, parey kouma zordi, nou trouv mesaz pas bien vit. Savedir nou ena, par exanp, la, nou pe fer enn kiksoz la, ena sa live lor Facebook, nou ena lor Zoom, nou ena WhatsApp, nou ena tou, savedir bann social media, Instagram, et cetera. Dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mesaz ti pe al ase vit dan sa lepok la. Me selman kouma li ti pe al ase vit, se ki bann la, zot ti pe konpoz bann poem. E bann la ki zot ti pe fer, zot ti pe fer bann vilin poem lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Savedir, apre sa, kan zot finn fini travers sa premie etap la, aster, li vinn deziem etap. Deziem etap ki zot finn fer, se zot finn vinn koumans tortire, bat bann sahaba, radiyallahu anhu. Savedir, dan sa faz, deziem faz la, nou pou gagn kouma Soumayya, radiyallahu anha, finn mor. Nou pou gagn Ammar ibn Yasir. Savedir, Ammar, so papa, Yasir, li osi li finn fer wafat. Savedir, ena sahaba ki finn mor avek tortir dan sa deziem etap la. Kan zot finn fini, zot trouve sa osi pa finn marse. Zot pas trwaziem etap, trwaziem obstak. Savedir, zot tortir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Zot ti pe bat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Parfwa, zot ti pe trangle li. Ti ena Uqba ibn Abi Mu'ayt ki parfwa li ti pran so izar, li finn pran sa, li finn met sa dan likou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn trangle li. Nou kone, nou tou konn listwar kot bann la, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer sijda, zot ti pran trip samo, zot ti met lor li. Donk, koumsa mem, la, zot finn tortir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fizikman. Katriem, se, nou tou nou konn listwar kot bann la, zot ti met enn anbargo lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam avek so fami. Kot pandan 3 an, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer, se li pa ti ena manze, kouma dir lafaminn, zot finn al dan enn vale ki apel Banu Talib. E laba, savedir ti ena li avek so fami, e bann la ti solider avek li. Kan nou pe dir bann la ti solider avek li, savedir ti ena mem bann moushrik ki dan Quraysh, ki dan tribi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki ti ansam avek li, ki ti solider avek li dan sa vale la pandan 3 an, savedir li pa finn preske manze, pa finn preske bwar, seki ti ena, samem tou. Donk, apre sa, savedir, nou trouv ki sa kiksoz la, li pe monte, monte, monte. Persekision la, li pe monte, monte, monte. Kot dernie ler, bann la ki zot finn plan, se zot finn, seki nou apel enn tantativ de meurtre. Savedir, zot finn plan pou touy Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann la dir koumsa, pena lot solision aster, bizin fini li aster. Savedir, la, bann la ki zot ti fer, nou tou konn listwar, se ki bann la, zot ti pran enn tribi dan enn dimoun ki for dan sak tribi. e zot finn anserkle lakaz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ki li finn fer, li finn lir, li finn soufle lor zot, e li finn travers devan bann la mem, apre sa, li finn ale. Donk, sa, nou pou trouv kelke dan bann obstak. Donk sa, faz la sirtou, li Makka sa. Mintnan, kan nou pou rant dan Madina, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam laba, li finn fer fas a bann mounafik. Donk, ki vedir mounafik? Mounafik vedir se enn dimoun dan so leker ki li pa finn aksepte Lislam, li pa'nn amenn iman. Me selman li amenn rol ki li ti rant dan Madina. Avan li rant dan Madina, ti ena enn dimoun ki ti apel Abdullah ibn Ubay. Donk, nou retourn, recall back enn tipe listwar pou nou kapav konpran, ha. Ti ena enn lager ki ti apel Bu'ath. Or, ti ena de tribi arab dan Madina, enn ki ti apel Aws, enn avek Khazraj. Donk, sa lager la, li finn al preske 100 bann lane. 100 bann lane, sa vedir pa toulezour. Parfwa ena lager, parfwa pena lager. Donk, li ale koumsa, pandan 100 bann lane, zot finn lager. Kot sa de tribi la net, tou so bann gran dimoun, laplipar bann dimoun la finn mor. E kan ena lager, sa vedir personn pa gagne. Nou ena mor tou le de kote, sa vedir sak lane kan pena lager, kan pena mor, pena mor, sa vedir sa de tribi la, zot pe diminie konsiderableman. Donk, a se moman la, ki ena arive, bann la, zot dir koumsa, nou pou nepli kapav, finalman, deryer la, pa pou nepli ena personn. Bann la, zot finn desid pou met enn dimoun pou kouronn li kom lerwa. E sa dimoun ki zot ti deside pou kouronn kom lerwa la, se dimoun ki ti pli aze parmi zot, ki ti pli vie e ki ti parmi bann sef. Sete Abdullah ibn Ubay. Zot finn fini fixe enn dat. Zot finn fini, savedir, Aws ek Khazraj, zot finn zwenn, zot finn fer, kouma dir, enn trete de pe. E an mem tan, zot finn met li kom, zot finn met enn dat ki, savedir, apartir sa dat la, vinn an viger, nou pou pran li kom lerwa, savedir limem, zot tou pou ekout li, pou obeir li. Zot tou, zot finn fini dakor. Me selman, pran depi ki zot finn fer sa desizion la, pou ariv sa dat la, omilie ladan, kouma dir, Rasoul koupe li, rantre li. Rasoul rant dan Madina. Letan Aws ek Khazraj zot gagn enn profet, zot inn abandonn sa lide pou met enn lerwa la, aster zot inn arete koz sa ditou. Donk, pou li, sa inn manz li alinteryer. Li kone ki li pou fer, li pa pou kapav. Li finn servi mem stratezi kouma bann Angle zot servi, when you can't beat them, join them. Donk, ki li finn fer, li finn rant dan Lislam aster li. Ki pou fer, pou fer dezord a linteryer. Donk, nou pou trouv ki dan lager Uhud, ki li finn fer, li finn bien min lavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pandan sa faz Madina la. Par exanp, dan lager Uhud, li pran 300, Rasoul sorti avek 1000 dimoun, li pran 300 dimoun, li retourne. 300 mounafik ansam avek li. Par exanp, nou ena Qissatul Ifk, taler Sheikh Wafa ti koz enn tibout lor la, Aisha radiallahu anha, se parmi bann latet ki finn anflam sa rimer lor Ummahatul Mu'minin. Donk, koumsa mem, nou trouv bout an bout ki li finn min lavi Rasoul sallam, savedir nou ena de kalite lennmi la, la li bon nou konpran. Nou ena enn ki a lexteryer, apre nou ena enn ki intern, ki parmi noumem. E parfwa sa intern la, li vinn pli danzere ki extern, ki fer, parski intern la, li kasiet. Tandis ki enn dimoun, li enn lennmi, nou kone li pa kontan nou, li enn kafir. Akoz sa mem, Allah Taala dir, "Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar." Allah Taala dir koumsa, bann mounafik, zot pou dan pli fon lanfer. Mintnan, nou al get enn tipe bann solision. Kouma Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li finn tackle sa bann problem la. Donk, premie, kan nou pou lir soura Hijr, lafin soura la, Allah Taala dir, "Wa laqad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaqulun." Allah Taala pe dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, la, li bon nou konpran zafer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, malgre li ti enn profet, li ena sa laspe imin ladan li. Li enn insan. Li ena enn leker. Allah Taala dir li koumsa, e sertennman, nou kone ki to leker li fer mal. Sa, bann la finn fer twa ditor. Savedir kan bann la, zot pe dir li kom enn poet, zot pe dir li sorsie, zot pe dir li, et cetera. Donk, Allah Taala ki dir li ankor, aster, Allah Taala dir li koumsa, "Fasabbih bihamdi rabbika." Donk, premie zafer, avan ki nou al tackle tou problem, se nou bizin gagn rekour a seki nou apel spiritialite. Retour ver Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Taala dir koumsa, "Fasabbih." Donk, fer tasbih pou Allah subhanahu wa ta'ala. Fer alhamdulillah. Fer louanz Allah subhanahu wa ta'ala, glorifie li. "Wa kum minas sajidin." Vinn parmi bann ki fer sijda. Savedir la, li pe koz fer namaz, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." E ador Allah subhanahu wa ta'ala ziska ki to gagn yaqin. Yaqin ki vedir? Savedir ziska ki to mor. Donk, la, li bon nou konpran sa ayat Koran la bien. Enn mizilman, so ultimate goal, so lobzektif final ki ete, Nou lobzektif final, se pa fer viktwar lor later, nou. Lobzektif final, touletan, se pou gagn Jannat. Savedir, enn dimoun, kote, nou ena li kote spiritiel, nou ena li kote sikolozi, toulede. Sa ayat Koran la siporte. Se ki, ninport ki kiksoz ki ariv nou, nou pe lager pou gagn paradi, nou. Savedir, ninport ki ariv nou, par lord Allah, kan nou pe kontign fer namaz, kan nou pe kontign fer sa bann ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala, me ziska ki nou finn mor, ziska nou dernie souf, par permision Allah subhanahu wa ta'ala, nou pou gagn paradi. Donk, Allah Ta'ala pe fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam konpran sa bann realite la. E Allah Ta'ala dir dan Koran, "Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub." Sertennman, avek zikrullah, Allah subhanahu wa ta'ala dir koumsa, enn dimoun so leker, li pou gagn trankilite. Mintnan, zordi nou trouv, par exanp, islamofobi. Li bon nou konpran enn zafer, ki tan nou pe pratik nou din, tann sa bien aster. Tan ki enn mizilman pe pratik so din, Lislam pe vinn pli for li. Pli gran dawa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer, se par so konportman, par so akhlaq. Savedir so personalite, so fason ki li ti ete. Li ti ena seki nou apel, dan bann terminolozi ki bann la zot servi zordi dan management, dan sians, et cetera, zot apel sa a magnetic force. Savedir, kouma dir, enn leman, li atir tou bann dimoun. Nou pran enn sahaba ki ti apel Amr ibn As, radiyallahu anhu. Kan li ti lor so lili lamor, so garson Abdullah, so papa inn vir enn kote, li tourn avek miray. Li pa pe anvi koz avek personn. So garson dir, "Ah, mo papa, to ti enn bon dimoun. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn praise twa." Savedir Rasoul mem finn fer to eloz. Inshallah, va dir to pou al dan bon plas. Li dir li koumsa, li vire, li tourn avek garson la. Li dir li koumsa, "Dan mo lavi, mo finn travers par plizier faz." Li dir, premie faz, tann sa premie faz la, sa ki inportan pou nou la. Li dir, premie faz, mo ti parmi dimoun ki mo ti pli deteste, mo ti pli degoute lor later, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mo ti anvi touy li. Li ti dan tou bann plan ki koumansman, kan li ti ankor kafir, ki bann la zot ti pe mete, bann plan makiavelik, pou fer ditor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pou aret Lislam, oubien mem pou touy Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li dir so garson, mo ti dan sa plan la. Tann ki li dir so garson selman. Li dir koumsa, me selman, a sak fwa ki nou ti pe lager kont Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, par bann pasians ki li ti pe pran avek nou, sa ti pe fer mwa asize, ti pe fer mwa reflesi. Savedir, seki nou apel pasians, bann savan zot dir koumsa, pasians, se, li parey kouma dir enn larme ki okenn lennmi pa pou kapav vink li. Li dir, sa ti pe fer mwa reflesi, sa ti pe fer mwa reflesi, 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 ziska ki dernie ler, mo finn aksepte Lislam. Savedir, zis avan Fathu Makka, li finn fer hijra, li avek Khalid bin Walid, zot finn al Makka, zot finn konverti a Lislam. Savedir, get sa kiksoz la, get sa, seki nou apel muamalat. Savedir sa relationship. Pourtan, bann la zot ti bann kafir. Me selman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer? Li finn pran pasians pou explik zot din. Din Allah subhanahu wa ta'ala. Li dir ki, kan mo finn konverti, aster, pena personn ki mo pli kontan dan bann insan ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Nou finn lager avek li, nou finn lager pou Allah subhanahu wa ta'ala. Savedir, get sa dimoun la, get nou pasians, get nou akhlaq, get nou fason ki nou viv, kot li ete. Donk, sa se premie zafer ki mizilman li sipoze fer pou tackle sa bann zafer. Lot kiksoz ankor ki extra inportan. Nou pran nou sitiasion azordi. Se enn, sa sitiasion islamofobi la, kouma nou dir, se enn lokazion lor pou nou fer dawa sa. Sa, mizilman pa'nn profit sa boukou. Kouma? Nou pran tou bann dimoun. Sakenn dan so travay ki ete, so bann kamarad ki ena, sirtou nou pe koz konsernan non-mizilman, tou bann dimoun ki nou ena. Nou kapav koz tou avek li. Nou finn koz football, Manchester inn gagne, Liverpool inn perdi, et cetera, ninport ki zafer. La ki arive, nou, tou zafer nou finn koz avek li, exsepte nou pa'nn prezant li din selman. Nou'nn koz tou avek li, zis din, nou pa'nn resi koz avek li. E zour qiyama, sa kafir la, li pou kapav vinn enn temwin kont ou. Li pou dir, "Oh Allah, mo ti konn enn tel. Parfwa dan break, sipa rekreasion, nou ti al manze ansam. Nou ti fer tel zafer ansam. Tou nou'nn fer ansam. Me selman zame li'nn prezant mwa to din, oh Allah subhanahu wa ta'ala." Pourtan to ena enn relasion avek li, to pros avek li, li enn koleg travay avek twa, ouswa li to vwazin. Savedir, ki dimoun ki pli pros pou kapav prezant li sa, se twa. Donk, lot fason ankor ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn tackle sa problem la, se ki nou bizin ena, li bon nou konpran enn zafer nou priorite dan lavi. Allah Taala, li finn koz priorite la dan Lislam. Allah Taala dir, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Mo napa finn kre djinn ek insan, exsepte pou fer mo ibadat. Me komie parmi nou, santral dan mo lavi la, pli inportan, se Allah Subhanahu wa Taala? Komie parmi nou la, kiksoz pli inportan dan mo lavi la, se din Allah Subhanahu wa Taala? Kan nou pou get namaz Fajar dan tou bann masjid, nou pou fini gagn repons la. Kot laplipar dimoun, li vinn enn zafer segonder, ouswa li enn part-time Muslim. Savedir pou li, si li gagn enn ti letan, li fer enn de namaz koumsa. Non, se pa sa kalite Lislam la ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti prezante a bann sahaba. Sa li bon nou konpran bien. Deziem, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, persekision ti pe ogmante, ogmante, ogmante. Donk, pou nou la, Moris, pankor ariv nanye, me dime ariv enn problem kouma ti ena Charlie Hebdo, kouma finn arive la, ouswa kouma inn arive dan Nouvel-Zeland. Eski nou mazinn dan Nouvel-Zeland, enn dimoun ti rantre dan vandredi avan Jouma, apre la, li finn touy tou dimoun. Me eski bann masjid, zot finn met bann plan sekirite? Eski nou masjid inn met enn bann plan sekirite, si arive enn dimoun rant enn fizi la, aroze la, ki nou, ay dan konferans, enn dimoun rantre aroze la, ki nou fer la? Nou tou kasiet anba latab. Nou bizin met bann plan. Donk, Rasoul ti ena long term planning. Li ti ena short term planning, ena long term planning. Bann long term planning ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ena, premie zafer, li finn avoy bann fer hijra Abisini, li finn fer enn test case avek bann la, sa enn. Deziem, li met lot plan, pa zis enn sel plan li ti ena. Anmemtan, li koumans avoy Mus'ab ibn Umair a Madina. Sa, si arive laba flanse, li pe fini kalkile, li pou bizin enn plas secure, kot bann mizilman, zot pou kapav pratik din Allah Subhanahu wa Ta'ala pezibleman, kalmeman. Pou li, li sa. Donk, nou bizin ena bann think tank dan sosiete ki kalkil lavenir bann mousalman. Aster bann mizilman osi parey, fodre pa ki nou klwazonn nou ant kat mir, savedir nou satisfe, nou ena enn bon travay, nou ena lakaz, nou ena madam, nou ena zanfan, savedir ki nou trankil dan nou kwin. Li pa koumsa. Enn sel kout sitiasion la, li kapav sanze. Mintnan, nou get, par exanp, dan rezo sosio. Nou tou, komie hadith, ayat Koran nou avoye? Nou poz enn kestion aster. Komie kamarad ki pa mizilman, to avoy zot mesaz de Lislam aster? To avoy, pa bizin to fatig zot mesaz Lislam. Omwin enn semenn enn fwa, omwin enn fwa, omwin enn mwa enn fwa, omwin enn an enn fwa, omwin enn fwa dan to lavi, omwin to avoy li. Donk, nou tou, dan sa kote la, ar bann mizilman, nou, diskision, gran diskision, la, ti ena enn moun Nabila, bel diskision. Tou zafer, nou for lor la, nou pou avoy mem mesaz la, nou vinn pli alim ki alim tou nou. Nou pli kone tou. Me selman, letan nou pou get, bann ti sinp, sinp zafer fondamantal dan din, konsernan bann kafir, nou relationship avek bann la, nou dawa avek bann la, nou pou trouv ki nou pa finn fer sa. Donk, konklizion, se ki ena boukou kestion ki enn dimoun li sipoze poze. Donk, premie, nou pou get dan lavi bann sahaba. Pou zot, priorite ti vinn din Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tou zafer ti vinn apre. Savedir, samem mesaz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn avoye. E samem, li pou nou sa. Din, se enn lalit perpetiel ziska nou mor. Savedir nou, sakenn parmi nou, dan kapasite ki Allah Subhanahu wa Ta'ala finn donn nou, ena ki Allah Ta'ala finn fer faver lor li ekonomikman, ena Allah Ta'ala finn fer faver lor li dan so pozision dan sosiete, ena ki Allah Subhanahu wa Ta'ala finn donn li konesans, ena li enn social worker. Donk, fode ki nou konn travay ansam. Zordi nou pa konn travay ansam. Sa enn lot problem ankor ki nou ena dan nou sosiete. Se ki mousalman, nou pa konn travay ansam. Seki arive, sakenn so organizasion ki ena. Finalman, li bizin repoz limem. Souvan nou bizin poz nou sa kestion la. Eski mo pe fer travay pou Allah Subhanahu wa Ta'ala oubien mo pe travay pou mo organizasion? Ninport ki, dan ki organizasion ki li ete. Si mo lintansion inn sanze, mo pou bizin refer ikhlasun niyya. E bann sa, sou letan zot ti pe reviz zot lintansion. Parski, atansion, to pe koumans travay ver group, to pa pe travay pou Allah, to pa pe travay pou din al-Islam al delavan. Donk, bann sahaba, zot finn amenn enn lavi net, net, zot aksepte pou fer tou sakrifis. E la, enn lot kestion ki nou poze, a ki pwin mo sipoze sakrifie, parey kouma Ibrahim alayhis salam ti dir, "Qul inna salati", dir mo namaz, "wa nusuki", mo bann rit, mo bann akt adorasion, "wa mahyaya", mo lavi net, "wa mamati", mo lamor, "lillahi rabbil alamin, la sharika lah". Li zis pou Allah Subhanahu wa Ta'ala selman. E nou trouv ki Ibrahim alayhis salam finn met sa an pratik tou. Li finn fer hijra, li finn al Lezip, li finn fer hijra, li finn al Palestinn. Li finn desann dan Larabi, li finn aranz Kaaba. Savedir, bann la zot lavi, kan nou pou get bann la zot lavi, nou pa pou trouv ki Ibrahim alayhis salam ti ena kas, nou pa pou trouv ki li ti ena pozision dan sosiete, nou pa pou trouv ki, savedir sa lemond materyalis ki fason ki nou, nou get sa la, nou pa pou trouv ki li ti ena sa. Me selman zot, zot ti pe get din la dan enn lot fason. Se zot ti milite pou pous din Allah subhanahu wa ta'ala de lavan. Zordi, savedir, par exanp, nou dir bann social worker mem, kouma nou ti ena, dizon, pran 10 an, 15 an, 20 an de sela, nou trouv tousala pe koumans diminie azordi. Nou trouv ki nou bann zenn, avek, par exanp, bann rezo sosio, nou trouv bann la, zot pa tro integre dan sosiete. Mem pou travay din al de lavan, nou trouv ki bann la, zot enn tipe ralanti konsernan sa bann kiksoz la. Nou demann Allah Taala dwa, ki Allah Taala met konpreansion dan nou leker, ki Allah subhanahu wa taala rafirm nou par sa bann parol la. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Jazakumullahu khairan.